insyaallah sakinah mawaddah warahmah. 6. Kalau seseorang berziarah kubur, apakah boleh duduk di atas simen pada kuburan tersebut yang ada di sebelah untuk baca Yasin dan seumpamanya? Li ayyajlisa ahadukum ala jamratin minan nar, kamu duduk di atas bara api neraka, fatuhriqu thiyabahu, lalu bara api neraka itu membakar bajunya, membakar kainnya hingga kulitnya, lebih baik min ayyajlisa ala qabrin, daripada duduk di atas kubur. Yang dimaksud dengan kubur itu mana? Yang dimaksud dengan kubur adalah batas kepala, kaki, badan. Oh, kalau begitu badan batu yang ada di kanan kiri itu bukan kubur. Kenapa kita dilarang memakai kasut selipar padahal itu jalan? Kecuali di situ ada duri, ada air, ada kotor, maka seelok-eloknya selipar kita diletakkan. Tapi kalau dia ada jalan, boleh lalu, kita jalan lalu. Padahal itu bukan badan dia, tak ada jasad dia di bawah. Itu penghormatan, kemuliaan. Maka jangan duduk di situ. Kalau nak baca Yasin, adab kita ziarah kubur. Adab yang pertama, assalamualaikum ya ahla diyar minal mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun yarhamullah mustaqdimina wal mustakhirin nas'alullah lana wa lakumul afiyah. Adab yang kedua, hikmat takut, sebab kita ingat mati. Ulkuru mahasina mautakum, ingat orang-orang baik yang ada di situ. Ulkuru min hadhimil lazzat, ingatlah banyak-banyak dia yang menghilangkan segala kenikmatan, yaitu ingat mati. Mengingat ziarah kubur ada 3 guna. Yang pertama, turiqul qulub, melembutkan hati. Yang kedua, tudmi'ul ain, meneteskan air mata. Yang ketiga, tazkiratan lil maut, mengingat mati. Jadi jangan tertawa, membuat sesuatu yang merosakkan hati orang yang berziarah. Kemudian membacakan likulli syai'in qalbun, segala sesuatu punya hati. Wa qalbul Qur'an Yasin, hatinya Al-Quran adalah Yasin. Iqra'uha ala mautakum, bacakan untuk orang yang meninggal. Tak sanggup baca Yasin, Fatihah sekali, Qul huwallah 3 kali, Qul bil falaq sekali, Qul a'udzu birabbin nas sekali. Tahlil afdal zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, bacakan. Allahumma awsil thawaba ma qara'nahu, ya Allah sampaikanlah pahala bacaan saya. Al-Fatihah, Kulhu, Al-Falaq, An-Nas, pangkal Al-Baqarah, surah awal Al-Baqarah, ayat kursi, akhir Al-Baqarah 3 ayat, lillahi mafis. Tahlil kepada almarhum almarhumah yang ada, wa jami'il muslimin wal muslimat, Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum, Allahumma ja'al jannata maswahum, dan seterusnya. Lalu kemudian kembali mengingat kematian. Kuntu nahaitukum an ziaratil kubur, dulu saya melarang kamu ziarah kubur, tak boleh ziarah kubur. Ala fazuruha, sekarang maka ziarahlah ke kubur dengan tetap menjaga adab-adab. Last sekali, berdoa berzikir selepas sholat itu boleh atau bid'ah? Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, habis sholat. Sholat itu aqwalun, ucapan, wa af'alun, perbuatan. Muftatahatun bitakbir, dibuka dengan takbir Allahu Akbar, wa muhtatamatun bitaslim, ditutup dengan salam. Assalamualaikum warahmatullah, habis sholat. Jadi kalau ada orang bertanya ke saya, Assalamualaikum, ya, bolehkah bersalaman selepas sembahyang? Saya selalu jawab. Saking selalu jawab, mungkin dia tak dengar, lama-lama saya marah juga. Kata saya, jangankan bersalaman, kentut pun boleh. Kalau sebelum sembahyang tadi dah bersalaman, lepas sembahyang dia bersalaman lagi, hukumnya mubah. Kalau sebelum sembahyang dia tak ada bersalaman, selepas sembahyang baru dia bersalaman, hukumnya sunnah. Begitu kata Imam An-Nawawi. Adapun berzikir maka sunnah.
Astaghfirullah, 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 astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. La ilaha illallah la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu. Allahumma antas salam wa minkas salam. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Dilengkapkan menjadi 100. La ilaha illallah syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Adapun masalah jahar atau sir, itu yang ikhtilaf. Zikir selepas salat tak ada ikhtilaf, sunnah. Yang ikhtilaf itu jahar atau sir. Mazhab Syafi'i dijaharkan sampai makmum faham. Bila makmum dah faham, disirkan. Ustaz Abdul Somad, kalau di masjid, saya kalau jadi imam, zikir selepas sembahyang saya baca jahar. Ada orang bertanya, Ustaz, makmum dah tahu, kenapa Ustaz tetap jaharkan? Makmum itu ada yang mu'alaf baru masuk Islam. Makmum itu ada budak kecil yang tak tahu bacaan. Makmum itu ada orang Islam, memang dia dah lama Islam, tapi baru itulah dia sembahyang. Dia tak tahu bacaan, maka saya kuatkan. Sebab bila dia nanti balik, ini budak-budak kecil yang sembahyang di masjid, lepas itu mak dia tanya balik, apa yang dibaca Ustaz Somad tadi bila lepas sembahyang? Dia tak dengar, maka saya jaharkan, sebab itu salah satu cara mengajar. Mazhab Hambali, zikir itu terus dijaharkan. Dalilnya hadis riwayat Abdullah bin Abbas. Kata Abdullah bin Abbas, kami tahu Nabi lepas salat dah selesai di masjid sebab kami mendengar suara takbir dari luar masjid. Abdullah bin Abbas di luar masjid, dia dengar suara takbir dalam masjid. Padahal masa itu belum ada lagi mic. Itu maknanya suara itu kuat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Begitulah suara Nabi dan sahabat waktu itu, sebab belum ada mic lagi, didengar oleh sahabat di luar masjid. Kami tahu Nabi dah selesai salat sebab kami mendengar suara takbir dari luar masjid. Jadi masalah dalil zikir jahat. Adapun berdoa bersama imam, dalil yang pertama, ad-da'i wal mu'ammin fil ajri sawa. Yang berdoa dan yang mengaminkan pahalanya sama. Dalil yang kedua, Nabi pernah mengatakan amin, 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 tapi yang berdoa tak ada. Sahabat bertanya, kenapa engkau katakan amin, amin, amin? Siapa yang berdoa? Kata Nabi, tadi Jibril datang. Kata Jibril 3, bu'dan liman adraka Ramadan falam yughfarlah. Celaka orang yang jumpa Ramadan tapi dosanya tak diampuni. Amin, kata Nabi. Bu'dan liman dzukirta walam yusalli alaika. Celakalah orang yang disebut namamu tapi dia tak berselawat kepadamu. Amin, kata Nabi. Bu'dan liman adraka walidahul kibara ahaduhuma aw kilahuma falam yudkhilahul jannah. Celakalah orang yang jumpa dengan ibu bapanya sampai tua tapi dia tak berbakti hingga dia tak masuk surga. Amin. Itulah dalil kalau ada orang berdoa kita mengaminkan. Amin, amin, amin. Dalil ketiga, qad ujibat da'watukuma. Doa kamu berdua dikabulkan Allah. Yang berdoa Nabi Musa, yang mengaminkan Nabi Harun. Kalau ada orang mengatakan kalau tidak dibuat Nabi bid'ah, itu namanya hadis fi'li. Hadis itu ada 3. Yang pertama fi'li, perbuatan. Yang kedua qauli, ucapan. Yang ketiga takriri, pengakuan. Jadi kalau ada orang hanya mensyaratkan perbuatan, kalau tidak dibuat Nabi bid'ah, macam mana dengan qauli? Tentang puasa Nabi Daud, mana tunjukkan saya Nabi melakukan puasa Nabi Daud? Mana ada? Kalau disyaratkan mesti fi'li. Ada orang tawau, puasa Isnin, puasa Selasa makan, Rabu puasa, Khamis makan, Jumat puasa, Sabtu makan. Itu hadisnya qauli, ucapan Nabi. Apa kata Nabi? Ahabbus shaum ilallah shaumi Daud. Puasa yang dicintai Allah, puasa Nabi Daud. Jadi sunnah itu 3. Yang pertama qauli, yang kedua fi'li, yang ketiga takriri. Kalau tidak dibuat Nabi bid'ah. Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hambali, punya anak lelaki namanya Abdullah. Wahai Abdullah, ya,
Ayah engkau Ahmad bin Hanbal. Betul. Berapa rakaat dia sembahyang sehari semalam? Salasami'ati raka'ah, 300 rakaat. Mana ada dibuat Nabi? Kalau kaedahnya kalau tidak dibuat Nabi masuk neraka, berarti Ahmad bin Hanbal masuk neraka lah, karena dia membuat 300 rakaat sehari semalam. Nabi punya anak namanya Fatimah. Fatimah punya anak namanya Husain. Husain punya anak namanya Ali Zainal Abidin. Mengapa dia dipanggil Zainal Abidin? Perhiasan ahli ibadah. Kata Imam Az-Zahabi dalam kitab Syiar A'lam An-Nubala, kerana Imam Ali Zainal Abidin bersujud sehari alfa sajadah, 1000 kali sujud. Mana ada Nabi 1000 kali sujud? Kalau tidak dibuat Nabi, penuhlah neraka itu dengan orang-orang soleh. Abu Hurairah sebelum tidur malam dia gulung tali, dia petik 1000 kali tasbih sebelum tidur malam. Subhanallah, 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 subhanallah. Baru dia tidur. Tengok kitab Syiar A'lam An-Nubala. Kalau begitu masuk neraka lah dia. Sebab Nabi tak pernah memetik 1000 kali baru tidur malam. Imam Masjidil Haram Syekh Abdul Rahman Sudais malam Ramadan sembahyang tarawih membaca doa khatam Quran dalam sembahyang tarawih. Kita di bumi Melayu baca doa khatam Quran itu bila anak dah khatam Quran bersunat, bukan dalam sembahyang, di luar sembahyang. Mana ada Nabi baca doa khatam Quran dalam sembahyang tarawih? Kalau begitu masuk neraka lah Imam Abdul Rahman Sudais sebab baca doa. Jadi memahami sunnah tidak sempit macam itu. Kalau tidak dibuat Nabi masuk neraka, penuh neraka itu dengan orang-orang soleh. Jadi mengaji ini kita mesti khatam, kita mesti jelas, tanya kepada para ulama. Apalagi di Malaysia, di Sabah ada mufti, ada alim, ada ahal ehwal agama Islam, ada para asatis, ada para tuan-tuan guru. Mengaji, mengaji, mengaji. Jangan berhenti mengaji, bersanad kepada guru-guru. Imam dulu bertanya, dari mana kamu dapat ilmu? Dari Imam Al-Bukhari. Imam Bukhari dari siapa? Dari Abdullah bin Maslamah. Abdullah Maslamah dari siapa? Dari Malik bin Anas. Malik bin Anas dari siapa? Dari Abu Zinad. Abu Zinad dari siapa? Dari Al-A'raj. Al-A'raj dari siapa? Dari Abu Hurairah. Abu Hurairah dari siapa? Dari Nabi Muhammad SAW. Berguru, bersanad kepada para guru. Sekarang orang ditanya, kamu dapat dari siapa? Dari Google, dari YouTube. Kami pun mengaji dengan Ustaz Abu Samad dari YouTube. Yang penting orangnya ada. Pernah berjumpa, tak jumpa, insyaAllah ilmu sampai. Dan yang paling penting kita belajar kepada ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itulah kaji kita subuh ini. Mudah-mudahan yang menyampaikan dan yang mendengar sama-sama diridhai Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyah, untuk niat yang baik-baik ini, Al-Fatihah.